Khualum pian maw, khualum pian. I aircon damdam in a hoih sam vak e. Ai le i khut lam lai dih ni, nguai i khut lam lai dih ni. I khut i lap pel dang hi lo in ah, khatna i phone lawng lo ding cihna hi pai. Nihna pen Topa Vanglian Pasian kei bangmah hi keng cihna, surrender. Thumna, Topa nang loin, nang loin hi thei keng cihna hi pai. Lina, Pa Pasian na min siangtho kong phat uh hi. Amen, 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 amen. Shalom, ci ni thum vei. Shalom, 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 shalom. Nopna mimal le innkuan tungah tung ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa hoih hi. Topa hoih hi. A tawntungin, a tawntungin. Te naute, Topa min phat ziahziah ding cih sim lo. Hih ding om kei vaw. Bang hang hiam cih leh ama hehpihna, ama itna eite a ding kicing nginget hi. Ei lam pan bangmah hih zawh bangmah om lopi e. Topa hong itna, Topa hong hehpihna hang bek mah hi. A tawntungin ama hoihna tawh hong tuam den i biak Pasian minthang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah ngei. Khat, nih, thum ci ding in ah. I kituak hiam maw? Hau zo ci nei le, khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba zo zo, hawmkhia zo. Tua ciang a tawpna Jesu hangin maw? Khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba zo zo, hawmkhia zo, Jesu hangin. Pawlkhatte a aw kiza lo. I kam pen Pasian ama lim le mel suna hong bawl hi in ah vang nei hi aw. Hong tangtung ding hi. Khat, nih, thum, hau zo, hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba zo zo, hawmkhia zo, Jesu hangin. Khatvei lai, hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba zo zo, Jesu hangin. Amen. Khut beng a tak kipsak ya di. Kituak nai lo maw? Ci lai ni le. Khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba zo zo, hawmkhia zo, Jesu hangin. Amen. Amen. Tua i cih leh leiba langmang kiam hi vaw. Amen. Te naute. Pending maw ci pa kam ngin. Nang penpen. Khatvei ci lai ding ne pending ciang aw. Tuna approver. Khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba zo zo, hawmkhia zo, Jesu hangin. Khut beng a tak kipsak ziahziah ding, khut beng a tak kipsak ziahziah ding. Te naute. Jesu nei ing. Jesu sang ing, ka Honpa hi, ka Topa hi. Pasian tanu tapa hi ing i cih nak leh bel thum ding peuhmah kei bang a ngaihsun ngaihsun zo nawn kei mai aw. Amen. Thumthum lo ding, tautau lo ding. Luilui lo ding. Bang om lai? Phunphun lo ding. Hanghang lo ding hi lai ve. Amen. Kua hang? Jesu hangin. Tua hi ziau lel. Kisin leng aw piang hi. Kei bang ka thum lam a za ngei tam kholkhol lo ding hi teh. A hiang haksatna lungkiatna om maw, om lo maw? Om lua. A hiang thum nuam lo. Bang hang? Jesu hangin. Amen. Tua ahih manin Jesu i neih khit nungsangin ah i thum tak ciang a lungdam mahmah om cih pen tel ka hih manin thum sawm vet lo hi. Amen. Tua ahih manin ah i ci a nat hun tak ciang Jesu min tawh dam zo. Haksatna tua tak ciang zong guallel hun tak ciang, i lungman hun ciang Jesu min tawh gual zo zo. I kam tawh pulaklak ding hi. Tua i neih Jesu in hong tangtungsak ding, zawhpih ding hi. Amen. Tua ahih manin ah Jesu i upna tawh kalsuan toto ding tua tuni in ah a masa in ah gen nuam hi hang. Tuni i lungngaih khop ding in ah a thulu Philadelphia khua pawlpi, pawlpi mite maw, pawlpite cih gen nuam hi hang. Lai Siangtho sungah Asia gam a cih pen tu laitaka Turkey, Turkey gam sung teng a gen nuam ahi hi. Ei tu laitaka leitung gam lim ah Asia gam, ei Kawlgam bang le a sih tawng Asia hi in ah, tuate hi lo hi ci a masa gen nuam hi hang. Nungzuite sung ahi zongin, sawltakte sung ahi zongin ah, upna tawh sihna thuakin, Jesu thawhkikna teci pangin, Jesu a upna uh teci pangin ah sihna thuakin ah, mual kimawi mahmah ahi zongin ah, a sihna, a sih lam a kigen lo nungzui Johan. Tunu zong khatvei neu ci khat kong teh ngei khin a, research bawl lai ka hih manin ah no zong na bawl un a, lungluthuai mahmah hi ve, lungluthuai mahmah. Nungzui Johan a sihna kigen lo hi. Nungzui Johan in ah upna tawh kiman in ah Jesu thawhkikna thu tangko in, Jesu Pasian Tapa ahihna, Jesu bek honpa ahihna teci pangin tangko in ah a om laitakin ah kiman in ah Patmos tuikulh ah, tua sungah a sih dong, tatet tacun Kawlgam bang le kuku cun, tua sungah dan a kipia hi zen ahi. Tua sungah aman mangmu in ah Jesu mahmah revelation hong kilak in ah, hong kilak in ah pawlpi sagihte tungah Jesu mahmah hong kilak hi. A diakdiak in ah Efesa khua pawlpite tungah a kilakna thu i gengen khin a, tuni in ah Philadelphia khua pawlpi mite tungah kilakna thu tuni in ah i lungngai khawm nuam hi. Nambat bangzah na om hiam cih leh, nambat gukna, Philadelphia khua pawlpi mite tungah a kilakna thu. Hihte pawlpite pen thu umsa vive. Jesu in ah sihna zo in thokik takpi hi. Jesu in ah Pasian Tapa hi. Jesu in ah eite honpa hi, eite Topa hi ci a sang khinsa nang le kei thu um mite vive kipawlkhopna pawlpi hi ci a masa in ah, a tom in ah gen nuam hi hang. A neu 10na simkhawm ni maw? Note in lungduai takin na thuak nading uh. Next slide na khawl dih uh. Naute in the next slide lo ci a. Note in lungduai takin na thuak nading uh ka hong thupiakna zui na hih manun, leitunga a om mi khempeuh ze-et nadingin leitung bup ah a hong tung ding lungkhamna panin kei zong note ka hong suaktasak ding hi. Amen. Khutbetna tawh Topa kammal mawk zaw ni. Halleluiah, halleluiah. Jesu i up manin i hamphatna pen bang hiam cih leh, leitung bup, leitunga om mi khempeuh ze-et nading leitung bup ah hong tung ding lungkhamna panin note ka hong suaktasak ding hi. Amen. Te nau ce, kum 7 vilvel leitungah gimna a om a, rapture i pen hong kilato ding hi. Amen. Kisuaktasak ding hi ci. Jesu amah le amah hong kilak in ah Philadelphia khua thu um mite tungah kilakna hi mawk hi. Note ka hong suaktasak ding hi ci. Tua gimna kum 7 sung leitungah gimna pen a thuak kha lo vilvel ding hi hang. Bang hang ta lungdam maw hiam? Leitung khunte ngaihsut tak ciangin ah, nambat 666 ci ahi zongin ah, leitung thupiangte, tabawa beidante khawng ahi zongin, gam khat le gam khat kido ding, gal hong tung ding, kial hong tung ding, khunte sia semsem ding cihte pen khat khit khat, khat khit khat hong tangtung in ah, zani zanhal mahmah Texas ah tui nak khan mahmah in mi 34 si khin tu ciang dong hon khat mang lai. Leitung mun tuamtuam ah a ut le meimual puakkham, a ut le tuikhang, a ut le zinling. Mandalay khua sunga zanhal khat mah hi a, zinling a lampi dong mi tai ngeingai pen. Te naute, marathon bawlung pawi ahih kei leh kimawlna khat peuhpeuh a tai tawh kibang mai ve aw. Inn nasia taka lam kum bangzah hiam khat a thalawhsa uh hi kha ding hi, a zonsa uh hi kha ding hi, a inn a kicip dih lau. Suahtak theihna lampi ah suahtakna zong a tai tai ve. Khatvei tawh man lo, tun Mandalay ah bangzah vei hi ta. Zinling ziahziah. California thupiang en leng, te naute, lamdang mahmah. Lamdang mahmah. Lawmte khut lam a mawk i sak leh a nuai lam teng bang bel a la kik nuam in, tua ciang dong tung hi. Leitunga mihau penpa Elon Musk le i pu Trump kihona khawng en lehang, mai khat vei naupang vai na sa uh hia? Bit bit ta lehleh. A gen nop teng kigen khit ciang, sorry ei ci kithum ziau mah tawh. Tun kivik leuleu. Kivik leuleu. Khua hun pet sun kalak, zing kalak, nitak kalak kilaih ziauziau. Nena i gen tak ciangin ah pawlkhatte in ah ei hong sukha kei buang inteh ci kha ding hiang. Kigen thei lo hi. Kigen thei lo hi. I vakna ID patangtang ni. Patangtang ni. Hong hon mat leh zan khat zan nih pa kha bek leng zong baih lo ding. Tua ahih manin ah i gam, i tenna gam ah ding thu zong ngetsak ding hang a, tu laitak khuahun luanzia i ngaihsut ciangin ah Iran gam thupiang en lehang a kipan sansan ding pan hi. A kipan sansan ding pan. Lai Siangtho sungah Gog le Magog galpi thumna manawh toto hi ta. Tua galpi thumna pen kum 7 khit cianga a tawpna thupiang ding hi ta. Galpi thumna ding a mong kipanpan ta. Tua le galpi thumna kum 7 in ah mi siangtho lakna om ding cih pen nai mahmah, nai mahmah ta. Mite in ah nuamsa in khua phawk loin Noah hun lai bangin ah kipi kitengin, zu le sa dawnin, an le tui khamin, nuamsa in om laitakin, ummawh lo laitakin, mihing tapa hong pai ding. Te naute, Jesu hong pai kik ding hi. Hehpihna tawh hong zui un, Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai kik takpi ding hi. Tua gen tak ciang a negative lamin ah a hong gen dan ngaihsun kei un. Note mai le Pasian mai zong teci pang zel ing ah, kei bang negative thinking a hi zo lo ding e phial zong, hi zo kenteh, ngap khang, khawl kik mai ni cih dante pawl bel ka hun bei a sa hi pawl kai ve. Hi zo kei lo, hi zo nai lo, i neih kei lo, nei nai lo, a pian kei lo, piang nai lo cih hi thei lo ding cihte pawl kei bang a gen lo, a za nuam khol lo. Thu khat peuhpeuh tukhawm gelkhawm a, hi zo kenteh a cihte pawl bang bel kei bang, oi, nang tawh ka tutkhop, ka hun bei hi a ci nuam pawl ka hi a. A negative lam na gen kei un a, ute naute. Ka neu tunga kipan Jesu hong pai ding a kici ci, tuni ciang hong pai nai lo ci-in ah na ngaihsun ziau kei un. Lai Siangtho in ah na lamet loh laitakin hong pai ding hi ci hi. Vantung mite in thei lo, mihing tapa in zong thei lo, kuamah in thei lo, vantung a om Pa khat bek in thei hi ci. Tua ahih manin ah nop i sak laitak, i lamet lo laitak, hong pai nai kei buangin ci-a i cih laitak hong pai ding na na hi zaw hi. Genkholhna khempeuh tangtung khin hi. Tua ahih manin te naute, na kigingkhol na hiam? Na kiging na hiam? Ei bel innkuan khat banga na khat peuhpeuh kivaihawm i ciang, kuamah kiging nai kei leng kilawmsa beng aw. Kitel lo mahmah hi ve. Ute naute, kiging i cih bang hiam? Kiging i cih bang. Kiging. Kiging i cih pen bang hiam cih leh, khangnote, kiging i cih maw? Zi nei nawn lo ding, pasal nei nawn lo ding ci hi lo. Sangkah nawn lo ding ci hi lo. Sipuazi business zong nawn lo ding ci hi lo. Ei nupi papi pawl zong le inn lei nawn lo ding cihna zong hi lo. Khualzin nawn lo ding, lungdam pawikham nawn lo ding cihna hi lo. Kiging i cihna, i lungdam laitak, dahna i tuah laitak, haksatna i tuah laitak, i nasep laitak, i khualzin laitak, i sangkah laitak, i na i om hithiat laitak, mihing tapa hong suak vat leh i manawh ding lamah na manawh ding bangzah om khin? Leitung a ding i kikhual mah bangin i mai a dingin ah bangzah i kikhual khin hiam? Tua pen kiging kici hi ve. Kiging kici khatna. Nihna kiging i cihna, Jesu hong pai ma-in ah bang thu hong piang ding cih Lai Siangtho gen khin ci, gen khin ci. Ute naute, tun tak ciang mi tampi takte, zi nei kei un, pasal nei kei un. Ta ci, ta ci, ci. Te naute, Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Zi nei un, pasal nei un. Pawi bawl un. Tanu tapa Pasian hong piak leh la ziahziah, la ziahziah. Tun bang Pu Tham in dollar 1000 hi lian ahi maw? Ha. Pen ma thu khin ta ve. La ziahziah. Nei ziahziah. Kum 80, kum 90, a dam dia kikhual, kikhual lo ding, kikhual lo ding, deih taka khual. Bang hiam cih leh kum 70 khit ciang a nasep van bat ol nawn lo ding ven. Kikhual ding. Na kikhual sung mah in kikhual kisa pen deih tak gualsuk vision bawl in ah deih taka gelto, kal khat, kal khat. Tua ka hih khit ciang tua hi ning, tua ka hih khit ciang tua ci-a i ngaihsut laitakin ah, i sep laitak, i kalsuan laitakin mihing tapa hong pai leh tua ding na kiging kha hiam? Na kiging kha hiam? Leitung hun luanzia i ngaihsut tak ciangin ah, Noah hun lai dan, Sodom le Gomorrah hun lai dan, mihingte pen kithangtat semsem hi. Kithangtat semsem hi. Zi nei in na zi tung citakin, pasal nei in pasal na pasal tung citakin, leitung haksatna sungah a nuam theithei in om in. Zi la nei ngam lo, pumpi kikem zo lo hi leh ganhing hi lel ahi ve. Pasal la nei ngam lo, pasal i pumpi kikem zo leh ganhing hi lel ahi. Lauhuai mahmah hi. Ahi hang i omna America leitangah phalna phal hi. Suakta taka phal. Pasian in phal lo hi. Pasian in phal lo hi. Bang hang ganhing tawh teh kei hiam cih leh, ganhingte mah kiteng cih om lo pi. A lem dandan a, senpi dandan a. America phal dan cih phal ahi ve. Phal. Ahi hang phal lopi a thagum hatna na zat leh deportation hi ta, England te khat kiciahsak khin ta. Criminal case. Zazu an muh hi lian ahi, khauh pai mahmah. US pana suak i hih kei nak le maw, ei i naturalization kua sunga i cih tetate pawl kingah nawn lo. Taka US te gamlapi thei lo pipi a deih tak ding teta. Tuate le hih sung pana suakte kibang nawn lo. Tua hi cianga i pumpi mawhna sungah i piak se sangin ah zi nei ding, pasal nei ding, nungakte, tangvalte kum 30 ngak kul lo. Ya, no Kap Mung te pawl, Sia Cin Cin te nungzuih kul lo, ya, Sia Pau Kap te nungzuih kul lo, kum 40 ngak kul lo. Kum 25 zi nei lel. Kum 25 pasal nei. La na heh kei un a, kihelhel a hong khial kha le cun hoih lo. Tua hi ziau lo. Lai Siangtho in phal lo hi. Na zi lo, na pasal lo tawh peuhmah hang kawm thei lo ding. Tua ahih manin ah kingakngak kul lo. Kigin kul hi, kigin kul. Bang hang hiam cih leh leitung khuahunna pen suk semsem, suk semsem. Tua ahih manin ah Jesu hong pai kik ding ngak laitakin ah en i phutkhak thu en phawk kha lo. Leitung kizosak kha, kizosak kha. Te naute, tuma kum 10 lai-in ah i pawlpi bupin thu ngen hang a, Topa aw, nipi ni aw hong pia in ci thu ngen. Nipi ni a kuan pen khat le nih kan om lo hi. Tun khatvei thasan ding hi hang. Amen. Nipi ni day off thu ngen ding hi hang. Te naute, Topan biakinn thak hong piak tak ciangin ah a hoih pen ni zong gel toto ni in ah, tu ta dih in ah nipi ni day off ngen ding hi hang. Nipi ni na ngah zawh het kei a hi leh, Sani nitak hong kikhawm pelmawh in. Kikhawm pelmawh in. Ninga ni zong off day ngah na hih man cell group pai hamtang in. Tua dingah i kigin kei leh maw? I kigin kei leh, hun nunung hi a, nunung a om ta ahih manin ah, ei inn papipa, ei inn pinu, biakinn i hahkat kei leh maw, i tate pen a papai hi ta. Lauhuai mahmah ta. Lauhuai mahmah ta. Tua ahih manin ah, hun nunung hi a, nunung a om ta ahih manin i kigin kul hi, tua ding i kigin kul. Tua ahih manin Topa in a thakin ah hong telsiamsak hen ah, te naute, mi siangtho lak hong pai hak nawn lo ding hi. Pai hak nawn lo ding. Tua dingin ah i kiging na hiam? Kiging na hiam? A neu 10na in leng, keimah ka hong pai baih ding hi. Kuamah in na ngah ding uh gualzawhna lukhu hong tuhkhak loh nadingun na neihsate uh hoihtakin na lenkip un. Amen. Amen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ding a. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ding a. Ute naute, Pasian i upna, Jesu nung i zuihna, ama nasepna, ama biakpiakna, phatna, biakpiakna, piakkhiatna, ama nasepna, i lawpnate kiamsak het lo ding hi hang. Pasian tunga i cihtaknate kiamsak het lo ding hi hang. Pasian min tawh i thuaknate kiamsak het lo ding hi hang. Thumaanna, cihtakna kiamsak het lo ding hi hang. Biakinn sungah i nuntakna le a pualam i nuntakna kibangsak ding hi hang. Te naute, Pasian tate pen thumthum tautau, khui sasa cih pen lem thei lo hi. Philippi a lian 4na sungah bang na om hiam cih leh, Pasian tate, Jesu a neite a dingin ah, Jesu a neite a dingin ah i kisapna teng hong sik hi ci. Amen. I kisapna teng hong sik hi ci. Pasian tate pen tua kisam veng aw, tua kisam veng aw ci a thumthum a tautau ding te hi lo hi. Tuni i kisap i neih zawh kei leh pen I upna khan ding hiang. I muanna khan ding hiang. Ei lam pan zong i nungzuihna i thuman zawh lohna om kha ding hi. I cihtak zawh lohna om kha ding hi. Jesu hong pai ding i ngak laitakin ah tuni-in te naute, hih i upna i letkip ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh leitungah i dam sungah, i nuntak sungah i sep thaman, na hoih i septe khempeuh, Pasian min tawh i septe khempeuh vantungah a thaman in ah gualzawhna lukhu, hamphatna lukhu in hong dawntuah ding ci hi zen hi vo te na. Bangzah ta lungdam maw hiam? Mite hong theihpih zong kisam kei. Mite hong mangngilh, a ut lo mangngilh lel phamawh kei. Laidal tungah na min a pau long phamawh kei. Facebook ah na min a kigelh long phamawh kei. Pasian a dingin ah i sepnate tuni-in ah a thakin ah gen phapha nuam hi hang. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hi hang. Jesu hong pai kik ding hun koi bang kiging ding hiam cih leh, gentehna in ah tu laitakin ah, tu laitakin i biakinn kimkot ah, la na lau pah kei un ah, tornado hong pai ding bang hi leh, ahih kei leh thunderstorm, huih le guah kipei ding hi leh, i kigin ding bang teng om. Khatna, tu laitak nai 3 le lang, nai 3 le lang hun in ah 43229 area 161 hih kim ah thunderstorm hong pai kha ding hi ci news pen i ngaih kul hi ve. NBC News maw, Fox News maw, CNN maw, i ngaih kul. I ngaih kul. Tua leh tua dan hi lian leh i kigin ding bang, pawlkhatte zatui zaha kisam om ding, meima tawmna kisam om ding, a tuamtuam liamna baihna khat om leh a ziat piana kipan kisam ding, mei hong mit leh dat mei kisam ding ci ahi zongin, mei thakhat a i vak theih nadingin ah solar mei maw bang maw kigin kul. Tua leh koi ah bu ding, hih biakinn sung koi lai muanhuai pen ding, kigin kul ahi ve. Tua ciangin ah haksatna khat peuhpeuh a tuak om leng tuate koi ci huh ding, ahih kei leh tua ci ding ahih ciangin ah ei nai 3 le langin ah i biakinn kim ah huihpi nung di ci mawk ahih ciang kikhawm dan i ci inn ah lum zilzial di maw? Ahih kei leh ahi tak mai tam cia uh ah dawla sai mai pan mawtaw sungah tu hi lial in nga let ding maw? Jonah dan ah kigen dan ding om ahi ve. I kigin ding dan om. Tunin nang le kei maw, Jesu hong pai ding kiging in cih ciangin ah khatna ah nang laktohna ah na kihel ding hiam? Na kigen ding. Nihna, na zi, na pasal, na tate, na sanggamte gupngah a kitel mah hiam? Honpa le Topa na sang mah hiam? Jesu nei mah hiam? Kigen ding thupi mahmah hi. A zomah i pawlpi mite, i lawm i gualte, i lengaite, i mipi i sapite, tua dingin a kiging uh hiam? Tua ding a kiging uh hiam? Bang hang hiam cih leh i manawh ding, i zot ding mun pen tawntung mun hi mawk ahih ciangin, tuni na it mahmah na zi, na pasal, na tate, sum le pai zong kei a, gimpipi tawlpipi a, innkuanpihte nuntak nadingin ah sum le pai zong a, ihmut zong cim lo liang a, deihsakna kikhualna tawh na zon tangtang buang. Pawlkhatte bang life insurance te zongin a tuamtuam, silh le tena kipan hisak kei a, a kha ding phawk kha lo kiukiu. Siamahte na theina in ci. Ahih kei leh i pastorte na theina in teh ci. Tuate pen kiginna man hi lo hi. Kiginna man hi lo hi. Tuni na kiging nai hiam, na kiging nai hiam? Nung nipi in gen khin e, ute naute. Hotkhiatna ahih leh Jesu in ah eite mawhna tang dingin ah sihna hong thuakin, Calvary singlamteh tung sihna hong thuakin ah, tua Jesu sepnate i up theih nading Kha Siangtho in ah tua upna hong piak tak ciangin en tua upna kinei thei pan hi in ah. Ahi zong i theih gige ding ah, mi khempeuh Pasian hotkhiatna ngah ding Pasian i deihna hi, Pasian i geelna hi. Ahi zong mi khempeuh in hotkhiatna ngah lo hi se hi ve. Kuaten ngah hi a? Kha Siangtho in a theihsak nuam mite, Kha Siangtho in a upsak mite bek in ngah hi. Tua sungah thusim khat, kha thusim khat bang om hiam cih leh, nang le kei pen Pasian in maw, a gen ding hong sawl hi. A sawl ding hong sawl hi. A gen om kei leh kua za ding, a sawl om kei leh kua pai ding. Tua ahih manin nang genna, kei genna, kei sawlna, kei sepna tungtawn ah bek a Kha Siangtho na sem se. Nang thungetsakna, kei thungetsakna tungtawn bek a Kha Siangtho sem ahi ve. Te naute, gupna thu a tel khempeuh in sang lo ahi ve. Bang hang? Kha Siangtho in a kha mit honsak lo. Sang thei mahmah lo. Um thei mahmah lo. Tel mahmah. Nial nading bang om vet lo, ahi hang sang thei lo. Khauh geugau. Tua ahih manin Lai Siangtho na suang lungtang teh uh cih. Tuate a dinga thu a ngetsak dinga nang le kei Pasian in ah a hong pai kik ding hun hong ngaksak laitakin ah Pasian nang le kei hong sawl na hi gige hi. I pawlpi thubulphuh maikal ah i khawmpi sungin ah tua mah genpi a kinei ding a, tua sungah zong thathak i lak ding gen nuam hi hang te naute. Tua ahih manin nang le kei Jesu sepsate um thei, Jesu ka Topa hi, ka Honpa hi ci i san theihna pen Kha Siangtho nang le kei tua san theih nading i kha mitte hong honsak ahih manin a kisang thei, a ki-um thei. Tua in confirmation i cihcih tua hi. Kipsakna, Kha Siangtho in kipsakna hong nei. Kha Siangtho mah in hong ciamteh in ah, tua Kha Siangtho mah in Pa aw, Pa aw hong cisak thei mawk ahi ve. Tua ahih manin tua pen Jesu hong pai kik ding i ngak kawmin nang le kei i mawhpuak lian pen ahi hi. Tuni in ah innkuanpihte a ding, i le ngaihte a ding thu i ngen hi hang, ute naute. Mi lungsim en khel thei kei hang. Ahi hang a ngetsak ding, a gen ding, a sawl ding, a khahkhia ding, a hilh ding, a kisap leh a tai ding, a kisap leh a tutpih ding a Pasian nang le kei hong deihna hi mawk hi, sanggam. Tua in a kiginna hi. En tuate sem kha lo a, Jesu hong sawlnate pen en a hun zui a, a lem hun bekbek a sem kha in, i nuntak nading bekbek a i hun i bei leuleu tak ciangin ah Jesu hong sawlnate a sem lo suak mawk hi hang. Tua ahih manin hih thu a thakin ah lungngai ding hi hang cih, tua manin ah i upnate len kip in, i Pasian nasepnate len kip in, i lawpnate kiamsak het lo in ah, i thumaannate khahsuah het lo in, tuni in ah a gam le pi pai zo semsem le lungdam huai. Tua sang in ah a thupi penpen i Jerusalem, i innkuanpih ciat, i pawlpi sungah, te naute, Jesu hong pai ding i ngak kawmin ah tua hih thu len kip ding hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. A neu 14na, 12na, a gualzote pen ka Pasian sutpi in ka bawl ding a, amaute paikhia ngei nawn lo ding uh hi. Amen. Amaute tungah ka Pasian min le ka Pasian kiang vantung panin a hong paisuk ding Jerusalem khuathak min ka gelh ding a, amaute tungah keima min thak zong ka gelh ding hi. Amen. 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 Jesu in ah van thak le lei thak ah aman min thak nei ding ahi. Jerusalem in zong min thak nei ding ahi. Tuate ka gelh ding a, tuate ka gen ding hi, ci-in ah Jesu in gen hi. Te naute, tu hun tak ciangin ah mi pawlkhatte buai pen bang hiam cih, pawlpi min khawng peuh tawh buai. A pan a Z dong tawh buai kei. Kua pawl, kua pawl tawh buai. Pawlpi tawh buai dih lo te, ute naute. Jesu, Jesu sepna, Jesu hong gupkhiatna, Jesu in Topa hi, Jesu in eite Honpa hi. Tua lo bang i gen ding thu dang om peuhmah. A dangdangte hun bei lua. A dangdangte i hun pammaih lua. I kam zong pammaih mai ve aw. Kam zong pammaih ve aw. Khangthakte bang pen tu laitaka i Facebook khawng i buai, i Chin le Zomi khawngte mau, what does that mean? Hi le lai ve. Tua dan dih hi le lai ve. Bang hi na gengen uh, bang hi a. Amau beh a lemlek bawlung kimawl a ut leh, va hawi in a ut leh volleyball va kimawl. Tua ahih manin ah pawlte sandan, pomdan tomtomte gengen dih zong hi lo. Tua tawh buai dih lo. Jesu hong gupkhiatna thu bek mah gen bel ah i nei ding. Tua pen Jesu hong pai mah i seppih pen ding hi, ute naute. Tua sungah a lenkip lo i pawlpi sungah, a lenkip lo i u i nau sung om khak leh, leitung nopsakna, ci le sa lunggulhna tomtom khawng tawh a hoi suk hoi to i om khak leh, aw, Jesu kiang hong ciah kik aw, ci-a tha i piak ding, i hilh ding, i itna tak tawh i kihilh ding. Tuni-in ah Jesu in amah le amah kilangkhia in Philadelphia khua thu-um mite tungah a kilah mah bangin ah nang le kei tungah tuni-in ah Jesu in ah hong hopih ta hen. Jesu in ah a sawt lo kong pai kik ding hi. Na upmawh loh laitakin ah kong pai ding hi. Note kong lak khit tak ciang hih leitungah mi khempeuh a tawhkhak ding gimna lianpi kum 7 sung om ding a, tua pan kong honkhia ding, kong suaktasak ding hi ci-a hong genkhol lai uh ve Jesu in. Bang a ta lungdam uh ei, ute naute. Tua ahih manin tua gimna lianpi kum 7 sung ah i omkhak, i dam lai bilbel ah ahih leh bel Jesu upna hangin i sih ngam leh bek hotkhiatna a kingah ding hi. Tuni-in Jesu mi siangtho la-in hong pai mah nang le kei i kigin ding thupi hi. Leitung khuahun luanzia tuamtuamte sungah kidiah kha het loin, puk kha het loin, a thumthum a tautaute, a hoihoite phongin tha pia-in, a luiluite, a hanghangte i phial zong hanghang cih ciangin ah Pasian tungah a lungkim thei lo, a phunphun mi tampi tak, Khristian tampi tak om hi ve. Pasian in thupha khat khit khat pia, lungkim thei peuhmah lo. Te naute, mi om hi tua dan. Tuate tha pia ding, tuate thuhilh ding, tuate tai ding itna tawh. Bang hang hiam cih leh amau khahsuah mawk leh pen vantungah a lukhu ding uh thaman ngah nawn lo ding hi. Dawimangpa le khaninte in ah amau tua thaman i ngah ding hong haza in ah hong sut uh hi mawk ahi ve. Hong guksak, hong laksak nuam uh hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah leitungah mi tampi takte, thu-um mite pen zawng khilkhial ding, genthei mahmah ding cih dan ah ngaihsun kha mawk. Te naute, tua i ngaihsut tak ciangin ah zong kigenthei khilkhial, kizawng khilkhial in ah, nek tawm bek tawh kitaitai in ah, mite a bang ci no, van le lei piangsakpa Pasian a bia hi lo ni, a um hi lo ni hiam, Jesu nungzui hi lo ni hiam? Na Jesu, na Pasian hi zah ta hau, no zawng thilthei ci, koi bangin hong um thei ding ka hiam, mite in hong ci ta. Tua ahih manin ah i mindset, i ngaihsutna mahmah zong sangsak ding a, i kam ngiat zong thu-um thu-um nading, tau tau nading hi peuhmah lo in ah, kiphasak ding hoih lo bek in ah, i neih Jesu hangah pulak zia ding, pulak lak in ah, A negative lam peuhmah ngaihsun vet lo, gen vet lo in ah, manawt toto ding. Jesu hong pai kik ni dong mah ei thu-um mite i maban i kalsuan zia ding hi cih tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni nang le kei in ah thu dang khat zong om kei, Jesu min pahtawi ding bek hi hang. I vekpi in dingto ni in ah, Nuam ung Jesu cih la sa khawm ziauziau ni in maw, worship team te hong kahto un ah, tuni in ah nang le kei i uppa, i neihpa Jesu hong pai kik ma in ah i sep ding, i kigin ding, i theih ding, i nuntakpih dingte lungngai khawm in ah, khatna eima mahmah, nihna innkuanpihte, thumna i pawlpi mite, lamkhial mite, ahi zongin ah a thanem mite tha pia in, Jesu min mah lo tangtangin upna tawh i kalsuan zia ding maw? Tua thakin ah kihanthawn nuam hang ei. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Nuam ung Jesu. I khut langtup zia ni. Nuam ung Jesu. Takin a sa yauyau ni maw? Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. Halleluiah. Nuam ung Jesu. Jesu tungah na nuam takpi hiam? Na lung a dam takpi hiam? Nuam ung Jesu. Khat vei lai nuam ung Jesu. Thank you, Jesus. Nuam ung Jesu. Nuam ung Jesu. Jesu hang bek man eite nuam ung Jesu. Jesu sepna hang i um manin eite hotkhiatna ngah thei. Nuam ung Jesu. Tuate i Pa Pasian hong hehpihna, hotkhiatna letsong ahi. Nuam ung Jesu. Jesu tungah lungdam ko ding ci sim lo. Thudang ladang nei lo. Nuam ung Jesu. Na lungdamna zahzah na khut lamto in ah Jesu tungah lungdam ko ding. Nuam ung Jesu. Nuam ung Jesu. Halleluiah, halleluiah. Jesu, nuam ung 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 Jesu, nuam Jesu. Nuam ung Jesu. Thank you, Lord Jesus. Nuam ung Jesu. Nuam ung Jesu. Nuam ung Jesu. Nuam ung Jesu. Halleluiah. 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 Jesu, nangma sepsate ka up manun ah nuam mahmah ung hi. Leitungah mi hampha pen ka hi uh hi. Amen. Kha Siangtho aw, tua upna nong piak manin ah lungdam mahmah ung. Amen. Jesu hong umsak, hong musak, hong theisak, hong sangsak na hih manin ah Kha Siangtho aw, na tungah lungdam mahmah ung hi. Amen. Pasian tanu tapa ka hihna uh Kha Siangtho aw, ka lungtang uah nangman nong ciapteh manin, kote sungah nang nong om manin, nong tenden manin ah lungdam mahmah ung hi. Amen. Nisim ka nuntak zia ding uh, ka Topa Jesu nihvei hong pai kik mateng ka nuntak zia ding, ka kalsuan zia dingte uh lam hong lak den, hong huh den, hong panpih den Kha Siangtho, na tungah lungdam mahmah ung hi. Amen. Pa aw, kilawm lopi mah in ah Pa aw kong cih theihna lungdam mahmah ung hi. Nangman hong hehpihna hang bek mah hi. Kote hoihna, kote thalawhna, kote gamtatna, kote hanciam zawhna, kote sepna hang hi kei. Nangman hong hehpihna hang bek mah tawh hotkhiatna letsong nong pia a, tua letsong ngah kha ka hih man ka lungdam hi. Amen. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh na ngah hi ta hen. Amen. Halleluiah. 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 Lungdam ung cih loh buang ka gen ding uh khat zong om kei, Topa. Ka Topa Jesu nihvei hong pai kik hun ciangin ah ZCC Columbus pawlpi bup in ah khat zong pelem loin laktohna ah ka kihel kim ciat theih nadingin ah, a kiciangtan lo nangma nasepna, nangma vangliatna mimal khat tungah hong tungsak ta in. Amen. Thumanna le cihtakna tawh, lawp mahmahna tawh a ngak zo tintente ka suah theih nadingin ah Kha Siangtho aw, kote hong tonpih den in. Nangma lungsim hong theisak in. Nangma deihna lampi hong tawnsak den in. Leitung nate tawh puk loin, lungsim, pumpi, ci le sa, lunggulhnate ah puk kha het loin ah, nong piak cidamna, nong kop hun pha, nong piak ni le khate, nong kop husannate sungah sawlpina ahi nangma na hotkhiatna, lungdamna thu Jerusalem, Samaria gam, leitung bup dongin ah Topa aw, a gen zote, a tangko zote ka hih theih nadingin hong hehpih in. Ka zi, ka pasal, ka tate uh, ka sanggamte uh, ka nu ka pate uh, ka pawlpi mite uh, ka khuapihte uh, ka naseppihte uh, ka sangkahpihte uh, ka lawm ka gualte uh, ka bat khop ciangciang vuah Ohio State ah, America state tuamtuamte ah, leitung gambup ah Topa nangman, nangma na a sem zo ding, a kizelsak zo dingin ah ZCC Columbus pawlpi a lian pen pan neu pen dong nangman hong zang ta in. Amen. Ka Topa Jesu in vantungah laktohna a lakkik ma-in ah a nungzuite tungah phal lungkim takin ah, muang takin ah a kamvaikhakna thute ZCC Columbus pawlpi mite tungah zong Topa Pasian, nangma nong vaikhakna mah ahihnate ka lungsim khempeuh tawh pom thei-in, sang thei-in ah a cing zo, a nuntakpih zo ding mimal khat ciat siam ta in. Amen. Philadelphia pawlpi mite tungah Jesu aw, nangmah mah kilangin na vaikhakna om mah bangin ZCC Columbus pawlpite tungah zong nangmah hong kilangin ah nong hopihna awte, nong lawnnate, nangma hihnate le Topa Pasian, mi siangtho lak ma-in ah nong gen thute, kidophuaite kidawmin, kiginhuaite kigingin, nan theih dingte nangin, letkip dingte lenkipin, nangma nasepna ah thumanna le cihtakna tawh a sem zo, nangma nungzui hoih, nungzui phate suakin, nangma minthanna in ah ka nuntaknate nong zat tawntung dingin ah hih thu teng khempeuh Honpa Jesu min suangin ah kong ki-ap uh hi, sangin Pa Pasian aw. Amen. Amen.